بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Setelah kita menamatkan tafsir Al-Furqan juz yang ke-6. Hari ini kita akan mula belajar tafsir Al-Furqan juz yang ke-7. pelajaran yang terakhir dari juz yang ke-6 adalah di bawah tajuk sebab-sebab Allah mengutuk orang Yahudi. Apa sebab Allah kutuk orang-orang Yahudi? Itu pelajaran yang terakhir. Lalu disambung dengan pelajaran hari ini dengan tajuk Yahudi dan musyrikin paling keras permusuhannya maksudnya permusuhannya terhadap Islam. Pertama Yahudi, yang kedua musyrikin. Paling keras menentang Islam. <tuh> Setelah topik ini kita bahas lebih kurang 40 menit, kita akan lanjutkan dengan menjawab beberapa pertanyaan yang belum terjawab semalam. Ayat yang akan kita bahas. Adalah ayat 82 hingga 86 dari surat Al-Ma'idah Awal juz yang ketujuh Kita baca dulu satu ayat A'udzubillah minasyaitanirrajim La tajidanna nasi si'adawatan lilladhina amanul yahud والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون <coughs> Artinya, Sesungguhnya kamu dapati orang-orang yang paling keras permusuhannya terhadap orang-orang yang beriman ialah orang-orang Yahudi dan orang-orang musyrikin. Allah yang sebut. Dan sesungguhnya kamu dapati yang paling dekat persahabatannya dengan orang-orang yang beriman adalah orang-orang yang berkata sesungguhnya kami adalah orang Nasrani, Kristian. Kristian pula dekat dengan Islam. Tidak keras. Yang demikian itu disebabkan mereka di antara di antara mereka orang-orang Nasrani itu terdapat pendeta-pendeta dan rahib-rahib. Juga karena sesungguhnya mereka tidak menyombongkan diri. Okey. Itu barunya baru namanya terjemah harfiah. Kita tidak akan dapat mengambil kesimpulan yang sempurna. Apalagi mengambil pengajaran. Kalau kita jahil terhadap terjemah maknawiah iaitu tafsir atau tadabbur. Semua kita tahu terjemah Al-Quran ada dua. Ada terjemah harfiah, literal translation atau direct translation. Yang kedua terjemah maknawiyah, maknanya kalau untuk Quran namanya tafsir. Untuk hadis Nabi namanya syarah. Okey, Sebelum kita terjemah dengan terjemahan maknawiyah atau tafsir, bagus juga kita tahu apa hubung kait ayat ini dengan ayat-ayat sebelumnya. Pada ayat-ayat terdahulu, yaitu akhir dari juz yang ke-6, sebab-sebab Allah mengutuk orang Yahudi, karena orang-orang Yahudi ini sebagaimana yang Allah terangkan suka mengejek agama Islam mereka mendakwa bahwa Allah itu tangannya terbelenggu mereka kata Allah itu tangannya berlenggu. Terbelenggu maknanya bakhil. Allah itu kedekut. Allah itu lokek. Malah orang Yahudi sanggup membunuh beberapa orang Rasul. Seperti dua beranak, Zakaria dan Yahya dibunuh oleh Yahudi Nabi Isa pun sebagai pembawa agama Nasrani mereka cuba ingin bunuh akhirnya selamat karena diangkat oleh Allah ke langit Nabi Isa Nah setelah menerangkan kejahatan-kejahatan Yahudi tersebut Nah, pada ayat berikutnya pula Allah ingin menjelaskan tentang sikap orang Yahudi dengan orang Nasrani beza. Yahudi lebih dekat kepada musyrikin, penyembah berhala. Tapi mereka tidak dekat dengan Nasrani. Kita baca sekali lagi atau cukup kita terjemahkan apa maksud ayat yang ke 82 tadi Allah Subhanahu Wa Taala awali ayat itu latajidanna ashadannah si lil watallilladina amanu kamu dapati hey Muhammad orang yang paling kuat dan keras memusuhimu, maknanya memusuhi Nabi Muhammad dan pengikut-pengikutnya, memusuhi Islam, memusuhi orang-orang yang beriman, siapa? Al-Yahuda wal-ladhina asyraku. Yahudi dan orang-orang musyrik. Allah Subhanahu wa taala sebut di sini kalau kita faham bahasa Arab Allah gunakan huruf ta'kid wala tajidanna lam pendek di depan fi'il mudhari' asalnya tajida tapi Allah tambah wala tajidanna Maaf, latajidanna. Sungguh engkau dapati. Ditambah pula dengan nun bersabdu. Pada akhir, fi'il mudhari Sehingga berbunyi, latajidanna. Kalau kita mau terjemah secara harfiah. Sungguh, sungguh, kamu dapati. Sungguh, sungguh. Orang yang paling keras memusuhi orang beriman Adalah Yahudi dan musyrikin itu, kalau kita mau terjemahkan secara literal, sampai dua kali sungguh-sungguh. Apa persamaannya, Pak Ustaz? Nanti kita akan jelaskan. Yahudi dengan musyrikin, cuma kita perlu ingat, ya. Orang kafir terbagi dua. Sebagaimana awal dari surat Al-Baqarah. Pertama, kafir ahli kitab. Yang kedua, kafir musyrikin. Ahli kitab pula yang pernah mendapat kitab dari langit ada dua. Pertama namanya Yahudi. Mereka dapat kitab Taurat. Yang kedua Nasrani Kristian. Mereka mendapat kitab Injil. Dan selain yang dua ini mereka adalah musyrikin. Termasuk Abu Jahal, Abu Lahab penyembah berhala, termasuk hari ini buza Hindu, Majusi penyembah api. Termasuk fahaman animisme dan dinamisme orang-orang asli, orang-orang di pedalaman Afrika, menyembah pohon-pohon, menyembah busut, menyembah ini, menyembah itu, semuanya musyrikin. Musyrikin tidak punya kitab, musyrikin juga tidak punya rasul dan nabi itu beza ahli kitab dengan musyrikin di mana dalilnya kafir itu ada terbagi dua lam yakunil ladina kafaru min ahli al-kitab wal musyrikin Allah yang menggunakan istilah manusia ada yang kafir ada yang beriman Oleh sebab itu bila ada orang yang mendakwa Tak boleh kita gunakan istilah kafir Menunjukkan orang tersebut Orang yang jahil terhadap Al-Quran Ya ayuhal ladhina kafaru Hei orang-orang kafir Allah tak panggil Hei orang-orang non-Muslim penghujung surat al-baqarah semua kita tahu semua kita hafal setelah dimulai dengan la yukallifullahu nafsan illa wusaha terakhir sekali kita minta pertolongan daripada Allah fansurna 'alal qaumil kafirin bantulah kami ya Allah ...terhadap kejahatan orang-orang kafir. Ada riwayat mengatakan bahawa... ...Umar Ibn Khattab apabila membaca ayat terakhir... ...Fansurna alal qawmil kafirin... ...beliau sambung dengan amin. Amin maknanya... ...kabulkanlah doa kami. Doa apa? Kita minta pada Allah agar... Allah menangkan kita melawan orang-orang kafir. Amin. Hadirin <tuh> dan hadirat rahimakumullah. Setelah Allah menyatakan confirm orang yang paling kuat memusuhi kamu, hai hey, orang-orang beriman adalah Yahudi dan musyrikin. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala sebut Adapun orang-orang yang paling lunak Yang paling dekat perzahabatannya dengan kamu Adalah orang-orang yang berkata kami orang Nasrani Kami orang Kristian Itu menunjukkan Yahudi Dengan Nasrani walaupun sama-sama ahli kitab Tapi sikap mereka tak sama Terhadap orang-orang yang beriman Yang demikian itu disebabkan karena Apa sebab orang Nasrani dekat dengan orang-orang yang beriman Dengan kita orang Islam Karena pada orang Nasrani ada kisisin Maknanya orang alim mereka Pendeta-pendeta mereka Kalau di Indonesia disebut dengan pastor Orang alim mereka warabbaniyun dan orang yang kuat beribadat dari kalangan mereka. Itu sebabnya orang Nasrani dekat dengan orang Islam dan satu lagi sifatnya mengapa Nasrani dekat dengan Islam disebabkan kerana mereka tidak takabur. La yastakbirun. Mereka tidak takabur, mereka tidak sombong sebagaimana sombongnya Yahudi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada beberapa pendapat tentang mengapa ayat itu turun. Ada yang mengatakan ayat itu turun sempena keislaman Najasyi. Pemimpin tertinggi orang-orang Nasrani di Habasyah Ethiopia Afrika Dan ada pula yang mengartikan ia bersifat umum Hadirin dan hadirat rahimakumullah Itu sebabnya kejahatan Yahudi ini sampai hari ini kita boleh saksikan. Itu sebabnya Ibnu Mardawiyah meriwayatkan daripada Abu Hurairah secara marfu'. Ma khala yahudiyun bi muslim illa hamma bi -qatli. kata nabi sallallahu alaihi wasallam apa sabda nabi tentang yahudi tidak ada seorang yahudi pun yang bersendirian dengan seorang muslim yahudi muslim bila berdua-dua berada di satu tempat tidaklah yahudi bersama muslim Ketika mereka bersendirian hanya berdua melainkan pasti padanya ada hasrat untuk membunuhnya. Sampai begitu. Kalau ada seorang Yahudi, ada seorang Nasrani mesti Yahudi itu ada hasrat untuk membunuh muslim tersebut. Begitu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. berbeza dengan orang-orang Nasrani. Disebut oleh Allah mengapa Nasrani yang lebih dekat dengan orang Islam? Karena mereka ada qissisin. Qissisin in ini dalam bahasa Arab dipanggil juga Ula ulama ulamaun Nasara, orang-orang alim daripada orang-orang Kristian. Yang kedua mereka ada Qisisin Qisisin maknanya Al-Ubbad Mereka banyak beribadat Mereka kuat beribadat Dan yang ketiga Maaf, yang kedua Mereka tidak takabur Mengapa Nasrani dekat dengan orang Islam Kerana ada Rabbaniyun Dan ada Kesisun Ada orang alim mereka Dan ada orang yang kuat beribadat Dari kalangan orang Nasrani Yang kedua mereka tidak takabur Mereka tidak sombong Dan yang ketiga penyebabnya mereka beriman jika mendengar ayat-ayat Quran. Bila ayat Quran dibacakan, ada di antara mereka yang sampai menangis. Mereka khusyuk mendengarnya. Menghayati kebenaran yang terkandung di dalamnya. Malah sampai menangis dan bacaan itu memberi kesan dalam hati mereka lalu beriman. Itu sebabnya dalam realiti setelah peperangan Teluk antara Kuwait dengan Iraq dulunya sungguh banyak tentera-tentera Amerika yang pada umumnya beragama Nasrani yang memeluk Islam, agar ada adanya peristiwa penjajahan terhadap Palestin hari ini dengan sikap orang-orang Palestin di Gaza dengan perjuangan Hamas sampai anak-anak kecil menginginkan agar mati syahid berapa puluh ribu orang-orang kafir di negara barat Amerika maupun Eropa memeluk Islam setiap hari Mereka baca Quran. Semuanya itu adalah dari kalangan Nasrani. Bukan Yahudi. Itu menunjukkan kedekatan mereka terhadap Islam. Itu sebabnya Najasyi, pemimpin tertinggi Nasrani di Ethiopia, Habasha Pernah bertanya kepada Saudara kandung Ali bin Abi Talib Yang bernama Jaafar bin Abi Talib Bagi ketua rombongan hijrah Ke Habasha Wahai Jaafar boleh tak kamu terangkan kepada aku siapa itu Muhammad. Lalu dijelaskan. Lalu ditanya lagi. Apa pandangan Islam yang dibawa oleh Muhammad terhadap Rasul kami, Aisyah. Putra Maryam. Coba dengar apa kata dan jawaban daripada Ja'far bin Abi Talib. Huwa Abdullah wa kalimatum minallahi alqaha ila maryam wa ruhum minhu wa yaqulu fi maryama innaha alazra'u wal batul Allahu akbar itu jawaban daripada Ja'far bin Abu Talib menurut pandangan kami sebagaimana yang dikatakan oleh nabi kami nabi Muhammad Isa adalah hamba Allah. Dan kalimatnya yang dimasukkan ke dalam diri Maryam. Dan roh ciptaan Allah. Semua kita tahu Maryam hamil tanpa bersuami. Karena Allah yang tiupkan, suruh malaikat tiupkan roh. Melalui kola baju Maryam, akhirnya Maryam hamil sembilan bulan lebih lahirlah Isa itu maksudnya dan Isa itu adalah wanita yang suci Maryam itu adalah seorang gadis dan tidak pernah kawin mendengar jawaban itu lalu Najashi mengambil sebatang ranting dari bumi sambil berkata ucapan sahabatmu itu yaitu Nabi Muhammad tentang Nabi Isa dan ibunya tidak ditambah sedikit pun sebagaimana panjangnya ranting ini kurang tidak ditambah tidak maksudnya betul sangat tapi orang-orang musyrikin pengikut Najashi sangat benci terhadap ucapan Najashi itu dan serta mereka berubah wajah mereka orang yang tak setuju dengan Najashi Hadirin dan hadirat rahimakumullah <coughs> Allah Subhanahu Wa Taala sebut sifat orang-orang Nasrani -orang Kristian yang sangat dekat dengan agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita teruskan dengan ayat 83. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنْزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنُهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين Cuba dengar baik-baik Apa yang Allah katakan tentang Orang-orang Nasrani Kristian Dan apabila mereka mendengarkan apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamu lihat mata mereka mencucurkan air mata Mengapa mereka menangis disebabkan kebenaran Al-Quran yang telah mereka ketahui dari kitab-kitab mereka sendiri Taurat sebenarnya yang original ada menyebut tentang rasul akhir zaman. Mereka lah sebenarnya golongan yang ternanti-nanti kedatangan rasul terakhir. Jadi sampai menangis mereka bila mendengar ayat Quran dibaca. Lalu mereka pun berkata, "Ya Tuhan kami, kami telah beriman." Ini kata orang Nasrani. "Maka catatlah kami" bersama orang-orang yang menjadi saksi atas kebenaran Al-Qur'an dan kenabian Muhammad akhirnya mereka memeluk Islam ini sikap Yahudi Nasrani Kristen Ini sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan juga di dalam surat yang lain Surat Maryam Kata-kata orang-orang Nasrani tersebut, Rabbana amanna faktu banna ma'asyhidin. Oh Tuhan kami, kami telah beriman, maka catatlah kami bersama orang-orang yang menjadi saksi yakni sebagai umat Muhammad hadirin dan hadirat rahimahukumullah selain doa di atas pernyataan mereka beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan minta dijadikan bahawa mereka sebagai saksi mengakui kenabian Muhammad mereka juga berdoa disambung pada ayat 84 Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma jaana min al-haqq wa natamau an yudkhilana Mengapa kami tidak akan beriman kepada Allah dan kepada kebenaran yang datang pada kami Padahal kami sangat ingin agar Tuhan kami memasukkan kami ke dalam golongan orang-orang yang saleh. Itu semua adalah kata-kata orang-orang utama dalam agama Nasrani. Sama ada kesisin atau ruhban. Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, orang-orang Nasrani Habasyah, Ethiopia, Afrika, mengikuti kepulangan Ja'far ja bin Abu Talib dari Afrika balik ke Mekah. Mereka adalah para petani ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membacakan Al-Qur'an kepada mereka sesampainya di Mekah lalu mereka beriman dan bercucuran air mata mereka insaf karena mendapat kebenaran cuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya pada mereka ada semacam kebimbangan Rasulullah Rasulullah sampai bertanya la'an lakum idza raja'tum ila ardikum intaqaltum ila dinikum barangkali nanti kamu apabila balik ke Afrika kamu akan kembali kepada agama asal kamu bila dah sampai Afrika Cuba dengar apa jawapan Petani-petani Yang asalnya beragama Nasrani itu Mereka gunakan istilah Lan nantakila ila dinina Sekali-kali tak akan mungkin Kami akan kembali ke agama asal kami Allahu Akbar Itu sebabnya ayat tadi berbunyi wa ma lana la nu'min billah mengapa kami tidak beriman pada Allah no way kami mesti beriman pada Allah karena yang datang dan dibawa oleh Nabi Muhammad itulah al-haq wa natma natma maknanya kami sangat-sangat mengharapkan dari kata Tama. Mungkin dalam bahasa kita bila disebut tamak itu tak elok. Tapi sebagaimana yang Ustaz pernah sebut beberapa tahun yang lalu. Tolong ingat selalu. Tamak terbagi dua. Ada namanya tamak on mamduh tamak yang terpuji. Yang kedua, tama'on mazmum. Tamak yang tercela. Tamak maknanya mengharap sesuatu, mendapat sesuatu dengan banyak. Itu makna asal tamak. Yang kita selalu Hubung kaitkan, oh orang itu tamaklah, monyet itu tamaklah. Bila makan sesuatu, walaupun perut dah kenyang, dia tetap makan, simpan di sini, simpan di sini. Sebabnya Allah subhanahu taala samakan Yahudi itu dengan monyet. Karena tamaknya, tamak yang tercela. Biar orang lain miskin, papa kedana, asalkan kami tetap kaya. Itu namanya tamak mazmum. Kalau datang umpamanya open house hari raya, makanan yang tersedia, boleh tuan rumah. Untuk tetamu sekitar 50 orang. Kita pula kena lihat semuanya sedap, kita ambil banyak-banyak dalam piring sampai menggunung. Akhirnya kita tak habis makan. Kita tak fikir tentang tetamu yang terus akan datang. Mungkin lebih daripada 50 Tapi kita ambil banyak-banyak Itu tamak yang tercela. <tuh> Apakah ada tamak yang terpuji Pak Ustaz? Ada? Bila kita ingin mendapat kelebihan dan fadilat dalam Islam. Kita ingin mendapat ganjaran yang banyak. Tak cukup banyak membaca. Dengan membaca kita amalkan. Beza hanya baca tapi tidak diamalkan. Sudah baca Al-Quran, Sunnah Nabi, lalu diamalkan. Sudah diamalkan, disampaikan kepada keluarga, pasangan dan anak cucu. Supaya nanti pasangan dan anak cucu menjadi orang yang saleh dan salihah Tak cukup itu. Disampaikan kepada orang lain. <tuh> dengan ceramah tak dapat ceramah kerana tak dapat tauliah ceramah online tak cukup ceramah tulis lagi supaya buku yang dia tulis dapat dimanfaatkan oleh orang ramai itu tujuannya itu di antara contoh tamak mamduh tamak yang terpuji sebab sebagaimana banyaknya orang yang mendapat manfaat daripada ceramahnya sebanyak itu pulangan yang dia akan dapat itu namanya tamak mamduh ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian yang mendengar ceramah tidak hanya sekedar mendengar Tapi juga ada kitab Yang ditatap Bukan hanya kitab Ada buku catatan Ada pen Kita tulis kesimpulannya Kita catat ayat berapa kita catat hadis riwayat siapa Itu namanya tamak mamduh Tak sama dengan orang yang hanya mendengar saja Karena yang dia harap itu ganjaran dan fadilat yang banyak Dari apa yang dia lakukan Hadirin dan hadirat demikian penjelasan tentang sikap orang-orang Nasrani. Wa natma'u kami tama ya Allah untuk mendapat ganjaran yang besar. Oh Tuhan, masuklah kami ke dalam golongan orang-orang yang saleh. Ini semua adalah sikap orang-orang Nasrani yang mendapat hidayah Allah. Mereka lah orang yang lebih dekat dengan agama Islam berbanding orang Yahudi dan musyrikin. <tuh> Lalu apa kata Allah untuk mereka? Fa'athabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha Wahdikah jazaul muhsinin? Maka Allah memberi pahala terhadap perkataan yang mereka ucapkan itu. Kami tamak, ya Rab Tak ada jalan kami untuk tidak percaya Muhammad. Tidak ada jalan kami untuk menolak Al-Quran. Semua kandungan Quran benar belaka. Dan kami tamak, Ya Allah, agar kami termasuk orang-orang yang saleh. Allahu Akbar. Ekoran dari sikap demikian. Apa kata Allah? Maka Allah memberi mereka disebabkan perkataan mereka itu syurga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya sedangkan mereka kekal abadi di dalamnya dan itulah balasan bagi orang-orang yang berbuat kebaikan dengan ikhlas Allahumma ja'alna minhum ya Allah masukkanlah kami ke dalam golongan ini hadirin dan hadirat Bila kita belajar tentang sikap orang-orang Nasrani sedemikian, sikap yang terpuji, ingat ya kaedah dalam ilmu tafsir. Termasuk kaedah utama. Al-ibrah bi'umumil al-faz, la bi asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya ia ya, bukan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Kan? Betul? Ayat ini diturunkan sempena menceritakan sikap orang-orang Nasrani Kristian yang beriman. Mereka akan mendapat ampunan Allah, mereka masuk syurga kekal abadi di dalamnya. Mengalir sungai-sungai di dalamnya. Betul? Tapi pengajaran yang dapat diambil dari ayat ini umum. Termasuk orang Islam. Apabila mereka punya sifat tamak yang terpuji tadi, beriman pula, percaya terhadap Al-Qur'an, minta digolongkan sebagai orang-orang saleh. Mereka juga akan mendapat ganjaran yang sama. Allahumma ja'alna minhum. Sebagaimana kita saksikan dalam kehidupan sehari-hari. Berapa banyak orang Islam yang namanya Islam IC. Istilah di Indonesia Islam KTP. KTP. Kartu tanda penduduk. Sama dengan IC tertera dalam IC muslim muslimat agama Islam salat tidak puasa tidak tutup aurat tidak zakat tidak infak tidak walaupun kaya raya tapi tak pernah umrah tak pernah haji bergelumang maksiat rasuah ambil duit rakyat Muslim Itu namanya Islam IC Yang mereka punya tamak itu tamak mazmum Ingin menghimpun sebanyak-banyak harta Tapi dengan mencuri duit negara Mencuri duit rakyat Ingin jadi pemimpin kalau perlu gunakan politik uang. Bila ada orang Islam seperti itu, bahaya. Sebab ciri-ciri tadi itu tidak ada pada mereka. min zalik. Itu makna kaedah tadi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kemudian yang terakhir Allah Subhanahu wa taala sebut <coughs> pada ayat 86 terhadap orang-orang yang kafir Allah ceritakan siapa yang orang kafir. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Dan orang-orang kafir serta mendustakan ayat-ayat kami. Sudahlah kafir tak mau beriman pada Allah. Ayat-ayat Allah pula mereka tolak. Apa kata Allah yang mereka akan dapati kelak di akhirat. Ulaiika ashabul jahim. Mereka lah yang akan menjadi penghuni neraka jahim. Nauzubillah min Mengapa mereka menjadi penghuni neraka? Sebabnya dua. Karena kafir. Kafir maknanya tidak beriman. Lawan kafir iman. Tak mau percaya. Bukan hanya itu Kazabu bi ayatina Mereka dustakan ayat-ayat kami Tak beriman dengan Al-Quran Itu sebabnya dalam ilmu Tafsir Ada namanya Mafhum Tafsir Quran ini Ditinjau dari satu sisi ada namanya <coughs> mantuk sebagaimana yang disebut ada namanya mafhum yang dapat difahami bahasa mudahnya dalam bahasa kita Melayu Ayat Quran ini ada yang tersurat itu mantuk berkata nataqa yang disebut mantuk yang disebut yang tersurat dan satu lagi mafhum maknanya yang tersirat dan mantuk ini pula dalam ilmu tafsir terbagi dua ada mafhum maaf yang namanya mafhum terbagi dua ada namanya mafhum muwafaqah pemahaman yang lebih besar dan yang kedua namanya mafhum mukhalafah pemahaman terbalik <tuh> apa contoh mafhum Pak Ustaz Yang terbagi dua itu. Ustadz ulang sekali lagi. Ayat Quran atau hadis Nabi dalam menafsirkannya terbagi kepada dua. Mantuk yang tersurat, yang kedua mafhum, yang tersirat. Ustaz buat contoh. <coughs> Wala taqrabuz zina. Jangan kamu hampiri zina. Itu mantu. Tersurat begitu dalam Al-Quran. Jangan dekati zina. Itu tidak bermakna mendekati zina seperti khalwat. Khalwat bukan zina. Hanya berdua-duaan di tempat sunyi. Dating. Semuanya mendekati zina. Kita tidak boleh ambil kesimpulan, oh kalau begitu berzinanya betul boleh. Sebab yang dilarang itu hanya mendekati. Tak. Di situ berlakulah hukum tersirat yang dipanggil mafhum muwafaqah, pemahaman yang lebih besar. Mendekati zina saja tak boleh, khalwat, dating. Lebih-lebih lagi lah dilarang bila berzinanya betul. Itu namanya mafhum wafakoh. Sebagai contoh. <tuh> Jangan kamu dekati harta anak yatim. Jangan dekati. Oh, kalau begitu yang tak boleh itu mendekati. Kalau kita ambil harta anak yatim boleh. Nah. Dekati saja tak boleh apalagi sampai mengambil mufhum muwafaqah mufhum muwafaqah lainnya contoh ketiga wala taqul lahumu uff jangan kamu katakan ah kepada kedua ibu bapa oh kalau begitu yang dilarang itu mengatakan ah tak mau lah ya ah tak mau lah ibu cheese kalau begitu memukul, menerjang, mengeluarkan kata-kata yang tak elok, dibolehkan? No. Katakan, ah saja tak boleh, apalagi sampai memukul. Itu contoh mafhum muafakah. Pemahaman yang lebih besar, lagilah dilarang. Nah, apa dia contoh? Mafhum yang satu lagi, mufhum muhalafa pemahaman terbalik pemahaman terbalik maknanya apa yang tersurat tapi yang bentuknya terbalik Ustaz buat contoh Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim Orang-orang kafir dan mereka mendustakan ayat-ayat kami Al-Qur'an tempat mereka neraka jahim Lalu macam mana cara untuk kita masuk ke dalam syurga mesti berbeza Tentu saja kalau kita boleh buat ayat, ini bukan air Quran ya, tapi melalui pemahaman wal amanu orang-orang yang beriman lawan daripada kafaru. Wa saddaqu biayatina dan mereka membenarkan ayat-ayat kami dan itu lawan daripada kazabu biayatina. Mereka mendustakan ayat-ayat kami. Itu sebabnya dengan kufur dan mendustakan ayat mereka masuk neraka jahim tapi sebaliknya orang yang beriman ditambah pula membenarkan ayat-ayat Allah mereka akan menjadi ashabul jannah ulaika ashabul jannah itu bukan ayat Quran ya tapi dari sudut pemahaman yang dipanggil dengan mafhum mukhalafah Hadirin <coughs> dan hadirat rahimakumullah. Sebelum mengakhiri Ustaz ingin sebut perkara yang cukup mustahak. Pertama, orang kafir terbagi dua. Berdasarkan ayat satu dari surat Al-Bayinah. Lam yakun alladzi nakarru min ahli alkitab wal musyrikin. orang Orang kafir itu ada ahli kitab, ada musyrikin. Yang kedua. <coughs> ahli kitab orang yang pernah mendapat kitab dari langit. Yang paling popular dalam hal ahli kitab adalah Yahudi dan Nasrani Hari ini Yahudi dapat kitab Taurat Nasrani dapat kitab Injil Mushrikin Tidak ada Nabi, tidak ada kitab, tidak ada Rasul Mereka penyembah berhala Atau Menyembah apa saja Api ke, busut ke, pohon-pohonan ke, patung ke Semuanya Mushrikin Okey Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam ayat tadi. Ini pengajaran yang ketiga. Yang paling keras dan kuat menentang kamu orang-orang beriman adalah Yahudi dan musyrikin. Sedangkan orang-orang Nasrani pula sangat dekat dengan kamu. <tuh> Walaupun mereka sama-sama ahli kitab antara Yahudi dan Nasrani musuh kita yang paling utama dari kalangan ahli kitab adalah Yahudi, bukan Nasrani. Malah Nasrani dari kalangan Kesesin, Rabbaniun. Arbab dan kesis Orang alim mereka dari kalangan Nasrani dan banyak beribadat bila dibaca Quran sampai menangis. Contohnya Najashi. Hadirin dan hadirat, apa yang Ustaz ingin sampaikan. Walaupun Allah sebut pada ayat 120, surat Al-Baqarah, lan tanalul birra maaf walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum sekali-kali tidak akan reda yahudi dan juga nasrani kepada kamu sehingga kamu ikut mereka Allah sebut ayat 120 al-Baqarah Yahudi dan Nasrani tidak akan reda pada kamu sehingga kamu ikut agama mereka Namun demikian kejahatan Yahudi dan Nasrani tak sama Antara lain Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut tentang dua kelompok ini. Sebelah kanan musuh-musuh kamu sebelah kanan kata Nabi adalah Yahudi. Sebelah kiri adalah Nasrani. Dua-dua musuh. Tapi kata para ulama Nabi menggunakan Yahudi itu dengan menyebut tangan kanan. Tangan kanan kan lebih kuat banding tangan kiri. Kecuali untuk orang-orang tertentu. Tapi pada umumnya tangan kanan lebih kuat. Ini memberi isyarat permusuhan Yahudi terhadap Islam lebih kuat berbanding permusuhan Nasrani terhadap Islam. Permusuhan Nasrani terhadap Islam. Mereka ada missionary. Mereka ada mubalik. Penyebar ajaran-ajaran Nasrani. Betul? Tapi tidak Yahudi. Tidak ada mubalir-mubalir Yahudi Mengajak kita supaya beragama Yahudi nah. Apa yang kita tahu Sama ada di Malaysia Atau di Indonesia Atau di mana-mana negara miskin Sangat banyak Missionary Kristian gereja-gereja dibangun. Betul? Dari satu sudut. Tapi tidak begitu terhadap agama Yahudi. Tidak ada mobale-mobale Yahudi berkeliaran di mana-mana untuk mengajak beragama Yahudi. Boleh dikatakan tak ada. Cuma apa yang ustaz ingin katakan? Tidak adanya missionary atau mubaligh, pendakwah-pendakwah Yahudi itu tidak bermakna Yahudi tidak berbahaya. Bahaya Yahudi lebih besar daripada bahaya Nasrani. Walaupun Nasrani menyebarkan ajaran mereka Mengapa pak ustaz? Bila ditanya mengapa? Ini penjelasannya. Cara Yahudi untuk merosak umat Islam, orang-orang yang beriman kepada Quran dan sunnah. Orang beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi Muhammad dengan cara lain. Apa cara lain itu Pak Ustaz? Mereka melibatkan diri dari sudut ekonomi. Riba Yahudi yang punya idea. Yang menguasai ekonomi pemakanan, minuman. Yahudi Berapa banyak hari ini kita tahu di dalam pemakanan-pemakanan yang digemari oleh umat Islam, oleh semua manusia, ada unsur-unsur khinzir, itu kerja Yahudi. Dari sudut perobatan Yahudi yang pegang. Berapa banyak dari sudut perobatan, termasuk vaksin, semua kita tahu berapa banyak bahaya-bahaya yang terdapat di dalam itu. Itu semua adalah fikrah Yahudi. Dari sudut itu, bahayanya Yahudi. Itu sebabnya sempena membantu Palestin kita kena boikot segala produk-produk yang berasal daripada Yahudi Israel. Coba tengok senarainya. Coba tengok senarainya. Tak perlulah Ustaz sebut. Rupanya sehari-harian apa yang umat Islam beli ini sebenarnya produk Yahudi. Itu sebabnya untuk membantu saudara-saudara kita di Gaza, Palestin yang ingin dijajah oleh Yahudi kita mesti dan wajib boycott. Itu sebabnya MUI, Mu'i Majlis Ulama Indonesia telah mengeluarkan fatwa haram hukumnya kita membeli produk Yahudi. Sekali lagi ustaz ingin sebut di ayah yang berkembang adalah di ayah Nasrani. Kita anggap bahaya memang bahaya tidak ada dakwah atau diayah orang-orang Yahudi. Tidak bermakna Yahudi itu tidak berbahaya. Ayat menyebut. Latajidanna. Kamu akan dapati orang yang paling keras dan kuat memusuhi orang-orang beriman adalah Yahudi dan musyrikin. Yahudi disebut dahulu. Coba lihat apa yang Yahudi buat terhadap Israel. Maaf, apa Yahudi buat terhadap Gaza, Palestin? Mereka bukan hanya menghancurkan hospital. Mereka juga menghancurkan masjid dan gereja. Cuba lihat apa yang dibuat oleh musyrikin Hindu India membunuh umat Islam. Hindu itu musyrikin. Oleh sebab itu hadirin dan hadirat. Lihat tu betapa pentingnya kita belajar tafsir. Berapa banyak pengajaran yang dapat kita ambil. Dalam satu jam lima minit ini. Dengan hanya membahas empat lima ayat saja. Berapa banyak pengajaran yang dapat kita ambil adirin dan hadirat ustaz kira cukup sampai di sini pembahasan topik yahudi dan musyrikin paling keras permusuhannya terhadap umat Islam ingat ya ustaz hitam pagi tadi topik yang akan kita bahas dalam juz 7 ini ada 38 38 topik itu baru satu topik. Ini untuk just tujuh saja. Miliki kitab just tujuh. Kebetulan masih ada stoknya sebelum kehabisan. Belajar tafsir dengan menggunakan kitab berbeza dengan hanya dengar saja. Dengar saja pun tak sama dengan orang yang punya kitab dan pegang pen dan ada buku catatan. Tak sama. Sebabnya kata para ulama ketika mengulas hadis Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa yang melalui satu jalan untuk menuntut ilmu Niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Komen ulama hadis itu baru mantuk. Mantuk mananya yang tersurat. Apa yang tersirat? Kalau orang ikuti satu jalan ke majlis ilmu, mendengar itu satu jalan. Allah akan buka baginya satu jalan menuju ke syurga. Kata ulama hadis, bila orang tersebut lalui dua jalan, tiga jalan, empat jalan, lima jalan, dan jalan itu ada terbagi dua, ada namanya jalan hissi, jalan physically. Dengar, berjalan kaki itu physically hissy yang kedua namanya jalan maknawi maknawi ini selain mendengar dia ada buku selain ada buku dia juga baca selain ada baca dia ada buku catatan selain ada buku catatan dia ada bawa pen Allahu Akbar. Lima, enam jalan dia laksanakan serentak. Nah, lima jalan pula memudahkan dia untuk masuk syurga. Allahu Akbar. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pagi ini ada juga lah manfaat. Kita masuk.